Pa tayong lechon, lechong baboy, may pa tayong lechong baboy. Ito natin sabaw, sabaw na asin lemon. Ito yung mga sangkap. Baboy, cabbage, onion leaves, tanglad, bawang, sili, lemon, sibuyas, luya at tomatis. Ito na yung mga sangkap natin para sa sinabawang lemon baboy. Luya. Tanglad. Sibuyas. Bawang. Kamatis at sili. Kamatis at sili. Pamintang buo at laurel. Lemon. Lemon. Tatlong litrong tubig. Magic sarap. This pakuluin ng 30 minutes. Lechon na sunit, iniwa-iwa yung lechon. Hinggan natin yung lechon. Stir. Lagyan natin yung cabbage. 5 minutes, pakuluin ng 5 minutes para lumambot yung cabbage konti. Yung sabaw natin. Yung sabaw, luto na. Lechong baboy yan, ha? Sinabawang lemon, asin sa lemon. Oo, lagyan sa serving plate. Sabaw, onion leaves, bawang asin sa lemon, lechong baboy.